Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, daw kaji 1 kaw na 5, 10, 12 kaw na 14. Dai aten hta sape ni Yesu kaw sa du nna, sumsing mungdan hta kadai mahtang grau htum ai wa rai ta, nga san ma ai. Shaloi, ma kaji langai mi hpe shi shaga la nna, shanhte a ka-ang e shatsap tawn let tsun ai gaw, ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai, nanhte a myit jasat n galai, ma kaji zawn n tai yang, nanhte sumsing mungdan de n shang lu na myit dai. Ndai ma kaji zawn tinang a myit hpe shagrit shanem ai wa kadai rai timung, sumsing mungdan hta grau htum ai wa tai na ra ai. Ndai ma kaji zawn re ai wa langai mi hpe, nye a mying hte hkap la ai wa kadai mung, ngai hpe hkap la ai. Dai Masha Kasha gaw, dam mat ai ni hpe e hkye moi la na matu du sa ai. Nanhte gara hku myit lu myit ta? Sagu rem ai masha langai gaw sagu 100 lu ai rai yang, dai hta na langai mi dam mat jang, dai 99 hpe bum lang hkan e tawn da nna, dam mat ai sagu hpe hkan tam na n rai a ni? Ngai nanhte hpe kaja wa tsun nngai, dam mat ai sagu hpe shi bai mu la jang, n dam mat ai sagu 99 a majaw, kabu gara ai hta dai sagu langai a majaw, shi grau kabu na rai nga ai. Dai hte maren, sumsing lamu na nanhte a Kawa gaw, ndai kaji nun ai masha ni hta na marai mi pyi dam mat na hpe ra sharawng ai n rai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sumsing mungdan e kaba dik ai wa hte dam mat ai sagu a lam ni hpe na la lu ga ai. Uhpu uhpawng langai ngai mi kaw nga nga nna, masha law malawng a matu akyu ara ni hpe e daw jau ap nawng ya nga ai ningbaw ningla ni, ntsa tsang na kaba ai ni gaw, shanhte a reng pa wa hpe n sung lang ai sha, tinang hkum hpe shagrit shanem let, kaga masha ni a shakawn shagrau ai ga si hpe myit mada ai lam hpa n nga ai. Dai zawn sha, myit masin asan rai, tinang galaw sa wa ai amu magam ni galaw na matu, ya dai ni Madu Yesu gaw anhte yawng hpe myit jasu saw shaga nga ai. Bai, num daw lahkawng hku nna yu yu ga nga yang, anhte yawng hpe ma kaji ni a myit jasat jasa ni hpe madu da ra ai lam hpe mung tsun shadum ya sai. Hpa majaw nga yang, ma kaji ni gaw myit masin grai hpraw san tsawm ai. Shanhte ma ni gaw kabu pyaw chye ai, mara raw ya chye ai, manang ni hpe e matai htang, pawt sindawng galu ai lam n nga ai sha, bai tsun shaga na jin jin sha re. Dai ma kaji ni a kasi la let e, dai myit jasat ni hpe tinang bai lu hkan sa shakut let e, tinang hta grau sak kaba sai, mahkrum matup nga ai ni hpe kamhpa nga sa let, Madu Karai a myit jasu ya ai nsen hpe madat nna, anhte yawng sak hkrung hkawm sa nga lu hkra shakut hkawm sa nga ga law.